Hey guys, welcome back to my channel. Brian here. Hope you guys are doing okay. Today we're gonna be reacting to Cutie Pie episode number 4. Episode 3 was kind of weird to me. I just don't like the fact that he is almost being forced to live with him, you know. I feel bad for Lian for having to feel like he has to make everything perfect just so that Kuea won't leave. So hopefully he realizes that it's not really the material stuff or the places he puts him in that's gonna make him stay. It's really him and his attention and his affection. He already told him what he wanted and what he needed, so all he had to do was, hopefully he was listening, all he had to do was to give him what he wants. But again, something's holding him back. They haven't fully addressed it yet, so I'm hoping that they would be doing that later today in this episode. It needs to be addressed. What's holding you back? What is it that you're not telling us? What is it that you're hiding from us? You know? Anyway, thank you guys for being here. Thank you for your time. Before we start, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Let's not waste any more time. Let's go ahead and start. I love that shot. You're so dramatic. What? Oh man. เฮียมาได้ไงอ่ะ เฮียก็ปีนระเบียงจากระเบียงลงมาไม่เห็นจะยากเลย Wearing that? ขนาดนี้เลยเหรอ พูดเหมือนว่าหนูก็ไม่เคยท ก็ไม่เคยอะสิเกื้อจะปีนทำไมประตูก็มี ำอย่ามาแก้ตัวรับหลังเฮียหนูเกื้อทำอะไรเฮียรู้ทุกเรื่องเลย Oh. แต่เฮียจะเข้ามาห้องเกื้อไม่ได้เกื้อไม่อนุญาต ห้องนี้ก็ห้องเฮียเหมือนกัน ฮะ เกื้อก็ยกให้เฮียแล้วนี่ ไม่เคยซะหน่อย เคยสิเฮียจำได้ ตอนเด็กๆไม่นับ หนูเกื้อจะผิดคำสัญญากับเฮียหรอ จำไม่ได้แล้วหลักฐานก็ไม่มี Oh. เฮียออกไปเลย ยังไงเฮียก็ไม่ออก ถ้าหนูเกื้อไม่ไปกับเฮียเฮียก็อยู่ที่นี่แหละ ฮะเฮียโดนอะไรสิงเหรอเฮียจะอยู่ที่นี่ได้ไงก็เกื้อบอกเฮียว่าเกื้อจะถอนมั่นเฮียกลับไปได้แล้ว ก็เฮียไม่ถอนหนูก็ต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ โอ้ย วันนี้เฮียไปอะไรของเฮียเนี่ย ไม่ต้องคุยใกล้ขนาดนี้ก็ได้มั้ง I don't think he wants to talk to you. He wanted to kiss you. He's not used to this sober. He looks so uncomfortable. เกื้อก็เหนื่อยที่สนุกแล้วด้วย Huh? งั้นคงไม่ต้องหรอกสิ Oh. ใช่สิ เกื้อไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมั่นกับเฮียอยู่แล้วนี่ไม่เหมือนเฮียเหตุผลเต็มไปหมด เฮียคุยกับคุณอาเกียวรินแล้ว คุยกับคุณแม่ แล้วคุณอาก็อนุญาตแล้ว ไม่จริงอ่ะ คุณแม่ไม่มีทางอนุญาตให้เกื้อไปอยู่กับเฮียหรอก หนูก็คิดว่าเฮียจะโกหกเรื่องแบบนี้เนาะ Austria. Oh, homegirl is overseas. There's the semi-turtleneck again. I love it. I love it. ว่าไงจ๊ะหนูเกลือไม่โทรหาแม่ตั้งหลายวันเลยนะ แม่ครับ เกื้อมีเรื่องจะถาม สวัสดีครับคุณอา อ้าว นี่เหรียญอยู่กับเกลือด้วยเหรอจ๊ะ ครับ ผมอยู่ห้องหนูเกิน
เอาคืนมานี่นะ จะคุยกับคุณแม่ แล้วเมื่อไหร่หนูเกื้อจะย้ายไปอยู่กับพี่เหรียญล่ะจ๊ะคุณแม่ พูดจริงเหรอครับ Let him speak to his mother. ผมจะรับลูกเกื้อไปคืนนี้ แต่ลูกเกื้อไม่ยอมไป อืม บอกว่าคุณอาไม่อนุญาตแน่ ก็หนูเกื้อเนี่ยไม่รับสายโทรศัพท์แม่เลยแม่โทรไปก็ไม่โทรกลับเนี่ยแม่ก็จะบอกว่าแม่ปรึกษากับพ่อแล้วว่าให้ I don't like that he's being forced to move in แต่ with เกื้อ him. ไม่ได้อยากไปนี่ครับ เขินเหรอไม่ต้องเขินหรอกก็เกื้อเป็นคนบอกเองว่าเกื้ออยากจะอยู่เมืองไทยอยากจะอยู่กับเฮียนี่หึ นั่นเมื่อก่อนนะครับ Like he clearly doesn't want to move in. He's putting up a fight. เกื้อไปทำอะไรมา เปล่านะครับ เปล่าครับ ป้าจ๋าบอกอยู่ว่าหนูเกื้อเนี่ยแอบดื้อใช่ไหมเฮียเหรียญ ๆ ก็มีปะ He's not a teenager anymore. I know he's coming from a very prominent family, but I feel like they're sheltering him too much and he really wants to break away from all of this, you know? I feel like him creating his alter ego Kieran is probably partly because of his upbringing. They baby him so much. He's not a kid anymore. I understand where Lian is coming from. I think this is his way of trying to compensate for some of the stuff that he didn't do, but I don't know, I feel somewhat uncomfortable that he's being forced to move in with him. I know, I get it, they're fiancés, whatever, but he's clearly saying, I don't want to. I don't know. What do you guys think? Am I overreacting, or it just feels off to me? มากครับ I could be wrong. เปล่านะครับ He's really not a kid anymore, the way they're treating him. เกื้อไปเลยนะอย่าให้คลาดสายตาเลย คุณ นะ แม่ หรือว่าหนูเกื้ออยากจะมาอยู่ออสเตรียกับแม่หืม ไม่เอาอะครับ ถ้างั้นก็เชื่อฟังเฮียนะ อย่าดื้อเหรียญถ้าน้องดื้อเหรียญก็โทรมาหาอาได้ตลอดเวลาเลยนะ นี่คุณแม่คุยกับเฮียตลอดเลยเหรอครับ แน่นอนสิก็แม่อนุญาตให้เฮียเหรียญ That's เป็นผู้ true. ปกครองของเกื้อแล้วนี่ That is true. ผมจะรายงานทุกอย่างเลยครับ คุณอา จ้าแฮปปันนะเป็นเด็กดีนะจ๊ะ คุณแม่ครับ But he's เดี๋ยว not. โทรไปหาทีหลังนะครับ I understand when he was younger, yeah, he could be a guardian, but เฮียให้ he's แม่ older ทำแบบนี้ now. ได้ไงอ่ะ เฮียไม่ได้เล่นเกมนะลูกเกื้อและเฮียไม่ได้กำลังต่อรองลูกเกื้อด้วยลูกเกื้อต้องฟังที่เฮียกับคุณอาบอก เฮียจะได้คอยจับตาดูเกื้อ เฮียจะขังเกื้อไม่ให้เกื้อออกไปไหนใช่ไหมล่ะ Right, imprison บ me. อกเฮียสิ จะทำระบบซุกซ่อนกันไป เฮียรู้แล้วใช่ไหม รู้อะไรอ่ะ มีความลับเรื่องอะไรที่เฮียไม่รู้ ดักกูทุกทางเลยนะเฮีย โอ้ยทำไงดีวะ เอาของที่จำเป็นไปก็พอเฮียให้ป้าจ๋าแพ็คของไปเรียบร้อยแล้วพรุ่งเนี้ยค่อยกลับมาเอาของที่เหลือ เกื้อยอมไปอยู่กับเฮียก็ได้ Oh, แต่มีข้อแม้ เฮียต้องยกเป็นนักก้อนให้เกื้อ is he gonna run it? Deal. ชีเลย He's saying goodbye to his wife. น้องรักป๊า Why can't he take that with him? ป๊าต้องทิ้งหนูไว้คนเดียวอ่ะ จะดราม่าอะไรขนาดนั้นนะครับคุณเกื้อ ก็กูดันพลาดไปบอกเฮียว่ากูจะเอาเป็นนักก้อนน่ะ Uh huh. หมายถึงเฮียต้องยกเป็นก้อนให้ลูกเกื้อลูกเกื้อถึงมาอยู่กับเฮีย ครับ ตกลง ฮะ เฮียจะยกเป็นก้อนให้ลูกเกื้อเป็นของแม่จากเฮีย อะไร Oh, อ่ะ ไม่ damn. เอา I want that. เฮียจะยกเป็นก้อนให้ลูกเกื้อฟรีได้ยังไงเพนตะก้อนมีค่ามากกว่านั้นเฮียตั้งใจอยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะยกเพนตะก้อนให้เป็นของขวัญแต่งงาน Oh. แต่ถ้าลูกเกื้ออยากจะรับวันเนี้ยลูกเกื้อต้องรับไปดูแลต่อ Mm. ก็เอาไปเป็นของมันแล้วกัน เกี่ยวอะไรกันด้วยอ่ะ ลูกเกื้อจะได้รู้ไงว่าเฮียทุ่มเทให้เพนตะก้อนมากแค่ไหนลูกเกื้อต้องดูแลเพนตะก้อนให้ดีเท่าเฮียลูกเกื้อแอบไปทำอะไรตามใจชอบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าลูกเกื้อต้องรับผิดชอบทั้งหมด ไม่ใช่แค่กิจการ รวมถึงพนักงาน ลูกค้ามีข้อเสียเส้นของร้านด้วย ไม่เอาแล้วก็ได้ เอา จริงๆหนูเกื้อเสนอตัวมาแบบเนี้ยเฮียก็
ก็ดีใจนะหนูเกื้อจะได้เรียนรู้งานจากเฮียสักทีผู้ชายคนนี้จุกเรื่อง It was him จะเป็นเฮียจริงๆเหรอ เฮ้ยมึงอย่าพูดอยู่วะนี่กูกลัวอยู่ แต่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะเป็นไปได้ปะเกื้อยอมย้ายไปอยู่กับเฮียก็ได้แต่เกื้อขอเวลาเตรียมตัว1 เดือน 1 month 1 วีค เดี๋ยว shit 5 วันก็ได้ 1 วัน 3 เกื้อต้องเก็บของอีกไหนจะต้องทำกันบ้านทำรายงานด้วยเกื้อขอเวลาเตรียมตัว Yeah, that's very abrupt. Like, give him time to adjust. 3 วันก็สามเฮียจะไปจัดห้องรอหนูเกื้อต้องรักษาสัญญาแล้วอย่างนี้ไงไม่งั้นเฮียจะไปอุ้มถึงเธอไหม He looks so terrified and uncomfortable. I don't like this. ฉันว่าไปอะรอบนี้เฮียก็ทำตัวแปลกกูจริงๆด้วยว่ะดูข้างหลังเกื้อผิดปกติอะ Way too much, yeah. เฮียไม่เคยทำตัวอย่างนี้กับกูมาก่อนเลยนะเว้ยทำไมเฮียไม่พูดอะไรบ้างเลยวะ He's afraid to lose you, I think, but just the way he's going about มี this แผลอะไรวะ is... เฮียต้องการอะไรจากกูวะ I don't know. เฮียไม่น่าอยากอยู่กับกูอ่ะกูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆถึงขนาดยอมโทรไปขออนุญาตคุณแม่เลยนะเว้ย กูต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดจะทำอะไรกันแน่ กูไม่ยอมเป็นคุณเกื้อคนดีตลอดไปหรอก There you go. บางทีเฮียจะมีความลับอะไรบางอย่างก็ได้ ใช่ กูถึงได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเฮียไง กูจะต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดอะไรอยู่กันแน่ แล้วกูก็จะได้ถอนมันกับเฮียสักที I think he just wants you to be with him. But he's going about it in such a way that can come across as hostagey. I know it's not a fun, I shouldn't be joking about that. Clearly he doesn't want to do it, but he's already called his mom, and mom seems to have been bored. I just don't like the fact that they're treating him like a kid, and that he has to ask for permission, and that he really doesn't have a say. I mean, I'm glad that he was able to negotiate from now, moving in now, to moving in 3 days, so that was kind of nice, I guess. ถ้ามาคอนเฟิร์มทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวดิฉันขอตัวกลับไปที่ออฟฟิศก่อนนะคะเลขาคิม เลขาคิม ค่ะ The lipstick. ส่งแขก ตาม Oh, มาสิคะรอเลยล่ะ damn, she's got the attitude today. She woke up and chose violence today. เลขาพวกเราเนี่ยคาแรคเตอร์ชัดดีนะ They look so good. นอกจากโลโก้ในสนามยังมีในโซเชียลมีเดียด้วยใช่ไหม ไม่ต้องห่วงครับท่านยังไงท่านก็เป็นสปอนเซอร์หลักของรายการนี้แล้วจะให้เปลี่ยนชื่อสนามเป็นกิเลน International Circuit ที่ยังได้เลย Oh? ได้จริงโกจริงนะเว้ย ให้กูเพิ่มอีกสัก10 ล้านสิ คุณก็รู้ว่าผมเป็นคนได้มากกว่านั้น มึงไปเล่นมุกนี้กับคุณหนูคู่มั่นคุณเนี่ย คุณหนูเอาใจยากกว่ามึงเยอะ ขนาดกูยอมยกเพนตะก้อนให้อะเขายังไม่เอาเลย มึงจะยกเพนตะก้อนให้คุณหนูเกื้อจริงๆเหรอวะ ยังไงวันหนึงทุกอย่างอะทั้งเพนตะก้อนทั้งคิเลนก็ต้องเป็นของเขาอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยกูมั่นใจว่าเขาแค่วัดใจกูคงคิดว่ายังไงกูก็ไม่ยอมยกเพนตะก้อนให้เขาแน่ มึงรู้ไหมว่ารับหลังมึงคนเดียวกับหนูเกื้อมาที่นี่บ่อย มึงก็รู้นี่แต่มึงไม่เคยบอกกู ๆกูไม่ต้องเสียเวลาบอกมึงเพราะยังไงเดี๋ยวมึงก็สืบหามึงเองได้อยู่แล้วถึงกูบอกมึงไป
มึงก็ไม่ค่อยเชื่อคำพูดกูอยู่แล้วกูไม่ค่อยอยากยุ่งหรอกก่อนที่มึงจะบอกว่าน้องความลับเยอะกูว่านะปัญหาอยู่ที่วิธีที่มึงดีลกับน้องเขาหรือเปล่า Tell นี่ him มึงพูดถึงกูหรือพูดถึงตัวเอง กูอะชิวๆอยู่แล้วไม่ได้สติ๊กแบบนั้น แล้วตอนเนี้ยมึงคิดว่าคนเดียวที่ไหน He doesn't need to know. ไม่รู้ Why do they feel the need to keep an eye on their partners? Like what? That's the part I don't understand. Like they haven't given him a reason to doubt them, ฮัลโหล or at least น้องเดียวอยู่บ้านหรือเปล่าแล้วได้บอกแล้วว่าไปไหนแล้วกับพี่วงรู้ไหมไม่เป็นไรไม่มีอะไรขอบคุณครับหาไม่เจอหรอเปล่าดิ they're like super strict, like they own them or something, you know? Like they shouldn't. ทุกคนพวกมึงทุกคน You look so down ห today. น้าที่ต้องยิงให้เข้าห้ามพลาดเด็ดขาดซึ่งโกที่เราพามาในวันนี้ เหนียวแค่ไหน พวกมึงย่อมรู้ดีกูจะยิงให้มึงดูก่อน พวกมึงมีหน้าที่ดูและทำตาม Show 'em how it's done. นี่คือตัวอย่างที่ผิด กูทำให้พวกมึงดูว่าถ้ายิงไม่เข้า Sure. มึงดูไว้แล้วอย่าทำตามไป I love it. ไม่เป็นไร ไอ้เกื้อ That's your secret weapon. He's distracted. ไอ้เกื้อไปยิงได้แล้วเหม่อแล้วอยู่ ยิงดิไอ้เกื้อ อยากทำอะไรก็บอกเฮียสิ มีความลับเรื่องอะไรที่เฮียไม่รู้เยอะ เอ้ายังไม่ยิงอีกวะยิง Oh. What did you think he was holding? Oh, his shoe. ไม่ผิดหวังจริงๆนี่เป็นมึงแม่งโคตรสวยเลยว่ะ กูนี่อยากไปดู VAR เลย ตอนนี้คุณหนูเกื้อเนี่ย วิ่งไปเตะบอลเต็มหลังเท้ารองเท้าลอยควงสว่างขึ้นไปบนฟ้าปั๊บ นึกว่ากลับกันหมดแล้ว ที่จริงเราเตะบอลอยู่นี่ เตะวันอังคารแหละมาได้ งั้นอังคารหน้าผมขอเตะด้วยนะครับ เข้าถูกคนแล้ว ส่วนอันนี้น้ำแร่ของเกลือครับ Oh, he gets a special drink. ใจนะ Bad. ปกติเกลือดื่มแต่น้ำแร่ตากิเลนครับเพราะคู่มั่นของเกลือเป็นเจ้าของบริษัท คู่มั่นเหรอ ใช่ครับ คู่มั่นของเกลือเป็นเจ้าของน้ำดื่มตากิเลนครับ ผมไม่ได้มากับเขาหรอก I was just gonna say, please don't say it. ทำไมไว้เกื้อ ช่างแม่งเหอะไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยไอ้เกื้อไม่บอกอะไรกูหน่อยเหรอ เกื้อไปไหนอะ นี่เกลือเกลือเขาอยากปลีกวิเวกอ่ะ อย่าไปรบกวนเลยครับ Good friend. โอเค ไม่ได้วันนี้ไม่เป็นไร แต่เกลือโสดแล้ว แบบนี้กูก็มีสิทธิ์ Good. But what is this? I mean, do that instead. Leave Kuea alone. ขอบใจมากๆเว้ยสิที่อุตส่าห์ยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูด Is that a thing? Like people holding touching people's hair? ใกล้ขนาดนี้ไม่จูบกันไปเลยวะ He's blushing. ไอ้สินเป็นไรวะไม่ได้แก Alright. แต่เจ้าพ่อพุทธ
เจ้าโทรกดคือโง่โมโหคือบ้าพึงระงับเวรด้วยการไม่จองเวร Poor boy. ครับ เป็นห้องใช่ไหมครับเฟยครับ วันพรุ่งนี้ให้คนเข้ามาเอาของหาที่เก็บที่อื่นทำความสะอาดจัดทุกอย่างตามที่บอกไปครับเฟยครับย้ำทำให้เสร็จก่อนวันศุกร์ก่อนที่นุกเกอร์จะเข้ามาอยู่ครับ Foy. เฟย Just ครับทำให้ดีที่สุดให้นุกเกอร์ไม่อยากออกจากบ้านนี้ไปเลย no, that's not the point. ได้เลยครับ Foy. เฟย Poor thing. ครับอย่าลืมเข้าห้องน้ำครับโอ้ย Just watching him. He's following him. I don't understand that. Why do you feel the need to follow him? อ่ะวอร์มจ้ะทุกคนยืดเส้นเยอะ How cute. ครูเนียมาแล้ว Also, he teaches ส there. วัสดีครับเด็กๆหนึ่งมัดฮันน่าจูดฮันน่าจูดฮันน่า I don't understand why he's following him. ฮันน่าจูด สายตาเลย ฮันน่าจูดฮันน่าจูดเซ่ฮันน่าจูดเซ่ You didn't know that. ฮันน่าจูดเซ่ฮันน่าจูดฮันน่าจูด ทำไมมึงต้องคอยดูแลคอยเป็นห่วงทั้งที่มึงก็ไม่ยอมรับว่ามึง Oh. กับคนเดียวเป็นอะไรกันและอีกอย่างมึงสองคนก็ไม่ได้มั่นกันเหมือนกูกับเกลือด้วยกูอยากรู้ว่าทำไมมึงสองคนถึงอยู่ด้วยกันได้ มึงมีหน้าที่กับคำสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ใหญ่ ส่วนกู ก็เคยทำผิดกับน้องเขาไว้ กูก็เลยต้องชดใช้ไง หนึ่งมัดฮันน่า What did he do? จูด ถ้าไม่ใช่เพราะกู คนเดียวคงไม่สูญเสียความทรงจำในวัยเด็กไปบางช่วง ไม่เห็นเคยเล่าให้กูฟังเลย You never told us about this. มึงรู้สึกผิด หรือว่าสงสาร แต่ครู Mm. คนเดียวรู้เรื่องเปล่า ไม่ แล้วมึงรักน้องเปล่า มันไม่สำคัญหรอกว่ากูจะรู้สึกยังไง กูจะรักหรือว่าไม่รัก กูก็ต้องดูแลน้องเขาอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง มันคือสิ่งที่กูควรต้องทำ กูเลยหงุดหงิดทุกครั้งไงเวลาที่กลับบ้านช้า หรือว่าไปไหนมาไหนไม่บอก เพราะว่ากูห่วงไง Mm. กูกลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาไงกูอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น Okay, the intent is that this also goes to Lian as well. The intent is there. I get it. They care for him, whatever, but show it. There seems to be a disconnect between their real intentions and their actions. You know, it doesn't really translate well. It's hard for Diao and Kuea to get a sense of what their partners were thinking, because to them, it just feels like they're controlling them, you know, because they're not exactly being upfront about their real intentions. I get it. They want to take care of him. They want to protect him. They did something wrong to them in the past. They're making up for it. Fine, do that, but show it. If you care so much about him and you worry about him, then say it. Say it and show it, because you already feel it. Just do the next step. You know, I don't know. It's frustrating that because of them not being able to show
how they really feel and what they really think to their partners. Their actions are being misinterpreted, and Diao and Kuea are afraid of them, or they don't feel like they can be themselves around their partners because they're so strict, you know. But when these two are talking, they're talking real stuff, and they're talking about caring for their partners, but their partners don't feel that way. It doesn't feel like they care this much about them because of the way they treat them. They're so strict. I don't know, I'm just going around and around about the same thing, but you know what I mean? Like, it's frustrating that it's not being translated well from their intentions to their action. There's a disconnect that's annoying the crap out of me right now. คือสิ่งที่กูต้องชดใช้ But I'm glad that they can have this moment, you know, just the two of them. ผมบอกเฮียว่าจะถอนมั่นแต่เฮียไม่ยอมเฮียก็เลยจะให้ผมย้ายไปอยู่ด้วย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบ้านกูอ่ะมึงอยากเลิกก็เลิกไปดิแพ้ทำไมวะจริงๆไม่ได้อยากเลิกใช่ปะแค่งอนแหละ เปล่าผมตัดสินใจไปแล้วว่าจะถอนมั่น งั้นเขาจะทำอะไรมึงได้ถึงจะเอาตัวมึงไปอยู่ด้วยแต่มึงไม่ต้องเชื่อฟังทุกอย่างที่เขาพูดอีกนายตอนนั้นบอกว่าจะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่อะไรของมึงวะ ผมก็แค่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะก็เลยต้องอตามไปก่อน อะไรมึงอยากทำอะไรก็ทำเถอะ Do whatever you want man I love his. Is that Australian accent? ผมส่งให้นะครับพี่พี่ครับ What are you talking to? ผมอาจจะไม่ได้รับงานนำเพลงแล้วก็ไม่ได้อัพ YouTube สักพักนึงนะครับพอดีจะย้ายบ้านนะขอโทษด้วยนะครับครับ Who is he talking to? Can you take at least all of these to your house? To his house? Unless he doesn't allow it. He's really dreading this move. ต้องไปอยู่กับเพียงจริงๆเหรอวะ He shouldn't have to. But like, I'm with you. Like, I don't want you to move. What is this? What is this? Wait, did I just miss something? What happened? เกินไหม This is a flashback, right? จริงๆเหรอวะ I was like, I was talking and then it just jumped to that scene. Okay, I thought I missed something for some reason. They don't look like they're having fun. Or at least Lian. เกินไม่เคยดินเนอร์บนเรือมาก่อนเลยครับบรรยากาศดีจังเลยนะครับเฮีย Is it moving? Is it not? พอดีเลยครับว่าดินเนอร์บนเรือจะเป็นยังไงนะจะวิบ It's so romantic. แบบที่ไม่ค่อยนิ่งนะครับมันคงเคงหน่อยๆชอบใช่ไหม Yes. ครับก็มีความสุขมากเลยครับ ถือว่าวันนี้เป็นการฉลองวันเกิดล่วงหน้าแล้วกันนะ But ครับ ก็วันเกิดของเกื้อสัปดาห์หน้าไม่ตรงกับวันศุกร์แล้วเฮียก็ไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่า he's too busy for you. ครับ เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว He likes to combine occasions just to save time. แม่น้ำตอนคืนนี้สวยดีนะ เกื้อนึกว่าเฮียจะมาหาวันเกิดเกื้อ What's in that? กล่องใหญ่จังเลยนะครับ เดี๋ยวเกื้อขอเป็นคนเปิดได้ไหมครับ What is it? I'm like really excited. What's in it?
Oh, the doll that he was staring at, right? The stuffed animals. Yep. I'm thinking like, I don't know, like what even fits in that box? But I guess this has sentimental values. ชอบไหม ครับ น่ารักดีนะครับเฮีย ตัวกิเลนตามชื่อเฮียตัวสีฟ้ากิเลนหวัง Chillin' one. ตัวสีแดงเกื้อกิรติ They're cute. ขอบคุณนะครับเฮีย I guess if you have a lot of money already, you don't need expensive gifts. You just need something that would mean so much more. They are really cute. เฮียอยากให้เกื้อไปอยู่ด้วยจริงๆเหรอ เพราะอะไรอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเฮียรักเกื้อใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ เพราะว่าเฮียอยากควบคุมความประพฤติของเกื้อต่างหาก ทำไมอ่ะ It's coming across as controlling. Whether that was the intention or not, it's coming across as a very controlling behavior, which is not cute. คนที่มาส่งเกลือที่บ้านแล้วก็มาจูบเกลือเป็นเฮียใช่หรือเปล่า ใช่ก็บ้าแล้วไอ้เจ้าบ้า อย่าให้รู้นะ ว่าเมาแล้วไปจูบกับคนแปลกหน้า ไม่งั้นเฮียจะจับหนูเกื้อขังไว้ในคุกใต้ดินตลอดชีวิตเลย It's crazy that this is actually what he thinks of the situation. เอาไงดีวะยิ่งอยู่ใกล้เขาก็ยิ่งอันตรายอ่ะ แต่จะไม่ไปก็ไม่ได้ เฮียทำไมต้องมาบังคับกันด้วยวะ Is he gonna try to run away? He won't. Is it move-in day? It is. Imagine having a front yard like that. He's happy, but he's not. He looks like a teenager moving in with his dad that he doesn't want to move in with. ฝากดูแลคุณหนูเกลือด้วยนะคะ ถ้าคุณหนูอยากได้อะไรหรือว่าขาดเหลืออะไรโทรหาป้าจ๋าได้ตลอดเลยนะคะ ครับ ผมจะดูแลหนูเกื้อเป็นอย่างดีป้าจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับหนูเกื้อจะอยู่ในสายตาผมตลอดเวลา ไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอนครับ He doesn't need that type of treatment. Okay. I don't like this move. I really don't. That was just weird to me. I know they're engaged, but the way they're treating him in this episode, it feels like he's a kid. I know the age difference is huge between both characters. He looks like a kid and he looks like his dad. It's weird. With those stuffed toys on his lap, like makes him look even younger. เรารักกันไม่ใช่เหรอครับ เฮียว่าเกื้อเข้าใจผิด แต่เฮียก็บอกว่าเฮียจะอยู่กับเกลือตลอดไปไม่ใช่หรอ เฮียบอกว่าเฮียจะมาขอเกลือแต่งงาน ใช่เฮียจะขอ ถ้าหนูเกื้อถามว่าเฮียรักหนูเกื้อไหมเฮียว่ามันยังไม่ใช่ การแต่งงานกันหรือการอยู่ด้วยกันอาจไม่เกี่ยวกับความรักก็ได้ Oh.
Like, why is it so hard for you to comfort him? Like, reach over and hug him. If you care so much about him, I don't understand. Where are we going with this? He's clearly not happy with the move. Why would you? I'm irritated right now. Oh. Beautiful. It looks like he likes it. โอ้โหภาพที่คิดไว้ไม่ใช่อย่างนี้เลยอะเฮียก็เทสดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาของไปเก็บที่ห้องหนูเกอร์เลย แล้วต่อไปเนี่ย มาทำความสะอาดที่กระชับพอ เฮียชอบบ้านสไตล์แบบนี้เหรอครับ เหมือนรีสอร์ทเลยอะ เนี่ยอยากให้บ้านดูเป็นสถานที่พักผ่อนจริงๆหนูเกอร์ชอบไหม He does. มา เดี๋ยวเฮียช่วย I just hope that by him moving into his house, they're able to spend more time together and do what engaged couples do, to really enjoy each other's company and be with each other, period. And less of like having to watch where he's going and whatnot. Like I'm tired of that stuff. Like now that you've moved in with him, take care of him, spend more time with him. Listen to him, listen to what he's telling you, listen to what he's asking you to do, which isn't much. Well, at least for us, but for him maybe. But that's your fiance. You have a responsibility and obligation to at least listen to what he's telling you. So, we'll see. เฮีย ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของบ้านเฮียหนูเกอร์จะมาทำอะไรก็ได้ You just can't leave the house. Say it. Oh, don't go in there. ห้องนั้นห้ามเข้าไปเด็ดขาด Ugh. ทำไมอะ When you say that, that's like an invitation. ไม่มีอะไรหรอกไปเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูข้างนอก Of course he's gonna go in there. Or does he want him to go in there? หนูเกอร์ I don't know now. ครับ ทางนี้ ครับ Another ginormous room. That's bigger than my entire apartment. นี่ห้องหนูเกอร์ชอบไหม ก็พอได้ Not bad. Okay, it's coming around. What is that? เสื้อผ้าเกลือทำไมเสื้อผ้าเฮียมาอยู่ในห้องเนี้ยครับ ห้องนี้ก็ห้องเฮียเหมือนกัน Oh! เราจะนอนห้องนี้ด้วยกัน I guess. I can't paint his face. Like, is he happy about it? Is he... That face. How do you... Look. It's like, shit. Us in this room?
Oh, that's gonna be interesting. กะจะไม่ออกไปไหนเลยใช่ไหมเฮียต้องวางแผนชั่วร้ายไว้แน่ๆเลยเฮีย The drums are there. หรือว่ากับดักวะใจคอจะมีแต่อาหารเพื่อสุขภาพหรอวะ พี่เดียววันนี้มีเด็กใหม่มาด้วยเหรอคะ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับครูพี่ดิ Excuse me? At least he's making an effort to spend time with him and get to know him a little bit in his environment. Good for you, Yi. But I'm still trying to find out, unless I missed it, what the hell did he do to him? Like, why is he trying to make it up? Like, what did he do? เดี๋ยวไม่ตั้งใจจะขำเฮียนะครับ เฮียไม่ได้มาคุยเรื่องนี้ เดี๋ยวแค่มาทำงานพิเศษหลังแม่เรียนเฉยๆครับ ก็เลยไม่บอกเฮีย ขอโทษครับเฮียไม่เคยคิดเลยว่าร้านเล็กๆที่ผมปั้นมากับมือจะเข้าสายตานายทุนยักษ์ใหญ่อย่างคุณได้ คุณลองเอาไปพิจารณาเพราะว่าผมไม่อยากมีคู่แข่งแบบคิรินสวัสดีครับคุณแม่ดื้อแค่นี้ผมจัดการไหวครับหวังว่าแผนดันนิสัยเด็กดื้อจะได้ผลนะครับเฮียสัญญากับคุณอาไว้ว่าจะดูแลเพื่อให้ดีเฮียขอทำตามสัญญานะ I don't know what to expect now. So it looks like he's officially moved in. Leading up to the move, I felt bad for him because he really was trying so hard not to move in with him. He just didn't want it. He's already called off the engagement. I felt somewhat uncomfortable because he really looked like he did not want to and he was being forced to. Especially in the car when they were leaving. When he was crying in the car, I felt so bad for him because really you could tell that he didn't want to. But then when he got to the house, Kuea looks very impressed by the architecture of the house, just the overall design of the house. He said, I didn't know you had good taste or something like that. So that might distract him for a while, but once the dust has settled, I'm pretty sure he's gonna feel lonely. But I'm hoping that now that they're living under the same roof, that they would get to know each other more. And I don't know, I just felt so, I didn't like the fact that, and maybe this is just me, but I didn't like the fact that they made him seem so much younger here. I know there's an age difference, I get that, they even addressed that in earlier episodes, but just the way they dressed him, the stuffed animals, his demeanor, I don't know, that was kind of weird to me. I wasn't a fan of that. It just made their relationship seem weird. Not so much the age difference, but the way they made Kuea appear. They made him appear so much younger, like a kid, next to his fiance who seemed super adult in suits. The way he carried himself was like super well put together and strict. It almost seems like I'm looking at a dad and a son. And I know it's weird, but I just didn't like that. Again, it could just be me. I mean, that's just my observation, but I could be completely wrong, so ignore me. Yeah, and also when Yi and Lian were talking at the circuit, Yi mentioned something about he did something wrong in the past to Tiao, but unless I missed it, I don't think it was addressed exactly what it was, so now he's making it up. He even mentioned it, that he wanted to take care of him and all that good stuff. Like I mentioned earlier, I get that. I get that you care about them. I get that I'm sure they love him, of course, they just don't want to say it. But there's a missing piece, the delivery, the action. I need to see it. You're saying it to each other, but the people that you're supposed to be saying that to, they don't know that. So the way they're interpreting it is you're too busy for them. I'm having difficulty understanding why couldn't Yi and Lian just tell their partners about their intentions. I want to take care of you. I want you to move in with me. I don't know. And not just saying it, but show it body language also. You know what the saying goes, it's not what you say, it's how you say it. That's another layer to this complex thing that they can't seem to do, Yi and Lian. It's so frustrating that they can't just tell their partners how they really feel. No stopping them, like what's stopping you? I don't know. I guess I just feel bad for DL and Kuea because they really deserve better. I know their partners care for them, but they don't feel that way. You know, they almost feel like they're being controlled. They're being limited to what they can do, and they always have to feel like they have to ask for their permission. For what? You know, they're adults. They're always walking on eggshells.
around them. Why? You don't own them. They're your partners. It should be a give and take relationship. It almost feels like they're properties. That might be a stretch, but you know what I mean? It doesn't seem like a two-way relationship. It always feels like they have to report, you know? Anyway, that's just my opinion. Maybe that's just my mentality, but I guess we'll see. And then based on the trailer, it looks like Lian is going to be proposing something to Jay. Either he's buying his club or he's telling him, hey, Kieran is no longer performing here because Kieran, aka Kuea, is going to be the owner of Pentagon, which is next door, which is your competitor. So I think you should consider it, or something like that. I don't know what's going on, but Jay, I'm watching Jay. I think removing Kieran from his club is definitely going to impact his business because Kieran is such a big draw for his club. A lot of his regular customers do go to Gemini mainly because of Kieran. Kieran is such a popular performer. Once Kuea/Kieran takes over Pentagon, whether he likes it or not apparently, because he clearly doesn't have a choice, he's gonna have to stop performing at Gemini because that would be a conflict of interest. So I don't know how Jay's gonna feel about that because he's gonna lose business. It's gonna be interesting how Jay responds to this new change because I do see the possibility of him turning into a bad person or bad guy. I'm hoping not because Jay is really a good support for Kuea and he's really been there to watch over him or at least listen to him vent whenever he was having a tough time with Lian. So I hope that Jay doesn't turn into a bad guy, but I'm not ruling out the possibility now that his business is going to be affected. Anyway, that is it for us today, guys. Thank you so much for being here. Thank you for your time. Before you go, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Until then, see you later.